Уон тохсус үйэҕэ олорон ааспыт, өссө тыыннааҕар уос номоҕор киирбит саха норуотун национальнай геройа Манчаары Баһылай олорон ааспыт эрэйдээх-буруйдаах олоҕун туһунан билигин да саҥаттан саҥа кэпсээн үөдүйэн тахса турар. Георгий Евгеньевич Федоров диэн эмиэ Сунтаар киһитэ улахан биллиилээх фольклорист суруйбут. Ону суругун ис хоһооно бу 1945 сыллаахха Ионова кэлэн хаһарыгар ол сидиитинэ сылдьыбыт киһи бэйэтин өстөһөр киһитин уҥуоҕун ыйан биэрбит диэн, онон олох атын киһини хаспыттара диэн суруйбут этэ. Тиийэммин бу Манчаары олох атын киһини оҥорбуттар диэн уонна бу картатыгына барыта баар. Бу ханнык күөл таһыгар баар, ол уҥа олох чөл турар диэн суруйбут. Онтон бу кэлин Манчаары бу бүүһэ атын киһи төбөтө эҥин диэн кэпсээннэр бааллар. Уонна урукку дьиҥнээх уоҕа ол холобура Ньурбаҕа хаһыллыбакка оннук турар диэн кэпсииллэр. Ону ол мин бу Ньурба музейын директорыгар Борисов Борис Борисовичка копиятын оҥотторон биэрэн турабын. Уонна өссө урук аспиранныы сылдьаммын сахалар араспаанньаларын үөрэтэммин хуруйбуттаахпын. Онно Иван Георгиевич Березкин бу Баһылай Манчаары фамилията Солобочков диэн буолбатах, Федоров диэн буолуохтаах диэбитин мин архыып докумуонун үөрэтэн бараммын бу Василий Федоров Манчаары диэн арааһы быһыылаах диэн ыстатыйа суруйбуттаахпын. Өссө мин биир дьэ соһуйбутум диэн баар народнай суруйааччы Егор Петрович Неймохов биһи Манчаарыбыт манна биһи көрдөрөр Манчаарыбыт хаацката ханнык эрэ Узбекистаҥҥа ханнык эрэ хаспахтан көстүбүт таас үйэтинээҕи киһи хаацката оҥоһуллан турарын көрөн баран алдьархайын соһуйбут даҕаны үрдээҕин санаата түспүт этэ. Баһылай Манчаарыны кини бу биографиятыгар олоҕун үөрэтиигэ иҥэ үрдээх киһи мөккүһэр, киһи ылыммат өттүлэрэ элбэхтэр. Онон оттон историяҕа туох барыта чопчуланыахтаах, барыта кырдьыгынан буолуохтаах диэн буолар. Вот онон туран буоллаҕына бу энтузиастар маны чопчулуулларыгар мин биир бэйэм бэйэм баҕа санаалаахпын. Бэйэтин кэмигэр ыар батталы, атаҕастабылы, сиэрэ суох сэнээһини утары өрө турбут саха норуотун уһулуччулаах геройа Манчаары Баһылай, дьиҥэр, сахаҕа сурук-бичик кэлбитин кэннэ олорон ааспыт киһи. Онон кини олоҕун суолун докумуоннартан көрөн чопчулуохха, чуолкайдыахха сөп курдук.